Þessar upptöku að fjalla um fimm skref tilgátu prófunar. Þessi fimm skref eru sett fram á blaðsíðu 187 og svo fjallað ítarlegar um þær á næstu 3-4 blaðsíðum. Og þessi skref eru þessi. Fyrsta lagi setja fram forsendur tölfræðiprófs og ganga úr skugga um að við uppfyllum skilyrði prófsins. Við í öðru skrefi þá setjum við fram 0 tilgátuna, H0, og raun og veru í framhaldi af því þá setjum við fram H1. Þriðja skrefið er að velja úrtakadreifingu og tilgreina höfnunarsvæði. Fjórða er að reikna tölfræðiprófið. Hér vorum við að reikna tölfræðiprófið. Og fimmta skrefið er að taka ákvörðun byggt á útreikningum tölfræðiprófsins og fleiri atriða og túlka niðurstöðu prófsins. Við skulum taka hvert og eitt skref og fjalla aðeins nánar um það. Öll tölfræðipróf eða marktæktapróf sem við framkvæmum eru með ákveðnar forsendur. Það gera ráð fyrir einhverjum tilteknum aðferðin sem eru notaðar við að safna gögnin eða mæla það sem við mælum og við þurfum að huga að því hverja forsendunir eru fyrir hverju prófi. Flest prófin og nánast öll prófin ef ég man rétt í þessari bók gera ráð fyrir við séum með tilviljunarúrtak og þá að við séum með annarkvæmt einfalt tilviljunarúrtak eða kerfisbundið tilviljunarúrtak þar sem allir einstaklingar eða allir sem eru úrtaki hafi sömu líkur á að lenda í úrtakinu. Í þessu setaprófi sem vorum að rekna í síðustu upptöku þá er gert ráð fyrir að mælingin sé á interval ratio eða jafnbila hlutfallskvarða. Og þriðja forsendan fyrir setaprófinu er að úrtakadreifingin sé normal. Þessi þrjú skilyrði voru uppfyllt í prófinu á undan og þar að leiðandi getum við framkvæmt prófið. Það er ekki tilgreint í þessu fyrsta skrefi að við séum með one sample seta test eða eitthvað slíkt. En það er sjálfsagt ágætt að samhliða fyrsta skrefinu að þá séum við að velta fyrir okkur að við séum að velja rétt próf miða við þá uppsetningu á vandamáli eða tölfræði útreikningum sem að á við. Sem sagt velja rétta formúlu fyrir það próf sem við erum með. Á blaðsíðu 188 er fjallað um að setja fram 0 tilgátuna. Og 0 tilgátan eins og ég hef fjallað um hana til þessa, þá hef ég verið með fjallað um hana í almennu mannamáli, ef að ég má nota þá lýsingu. En H0 tilgátur, þær eru oftast sett fram mjög formlega. Og þá er í bókinni sagt H0 tilgreinir að mjú sé jafnt og 7,2 og í þessu tilfelli þá er mjög gott að við áttum okkur því að hér er verið að tala um mjú m. Við kíkjum að þessu á þetta. Við erum að tala um mjú fyrir meðferð þegar. Tilgátuprófum fjallar um það. Við þurfum ekki að setja neina tilgátu fram um mjú sé community. Það er gefið. Þannig við þurfum ekki að setja tilgátu fram um það. En þess vegna ákvað ég í upptökunni áður að merkja mjú, aðgreina mjú fyrir meðferð þegar og mjú sé fyrir community. Ef að H0 er þetta að mjú m sé jafnt og 7,2 þá er H1 sett fram svona mjú m fyrir meðferða þegar er ekki jafnt og 7,2. Oft en þó ekki alltaf eru þessar tilgátu setta fram sem andstæður. Það sem við hefðum geta sett fram en gerðum þó ekki, við hefðum geta verið með tilgátur sem segja eitthvað til um í hvaða stefnu þessi munur er til staðar. Við hefum getað sagt að meðferða þegar þeir séu
með fleiri fjarvistir eða meðferð að þegar eru með færri fjarvistir heldur en meðaltal fyrir þýðið í heild. En við sögðum í dæminu áðan að meðferð að þegar væru með annað meðaltal heldur en þýðið í heild. En við vorum ekki að tilgreina í hvora áttina það er. Það er mjög mikilvægt að halda þessu til haga því mjög fljótlega fyrir að fjalla stefnutilgátu og tvíhliða próf og einhliða próf. Skref 3 var að velja úrtakadreifingu og tilgreina höfnunarsvæði. Og í þessu dæmi þá segjum við að úrtakadreifingin sé normaldreifing eða sé normaldreifð. Og stundum tala seta distribution eða setadreifing. Það er raun og verið það sama. Þegar að normaldreifing á við miklu víðar, við getum tala normaldreifingu þegar við erum að tala einhvernir normaldreifist, en þegar við erum að tala úrtakadreifingu þá er oft tala setadreifingu eða normaldreifingu. Ég man ekki til þess að hafa séð fjallað að einhvernir séu setadreifðar. Það er yfirleitt nota þá normaldreifing. Þannig að þessi tvö hugtöku eru jafn gild þegar við erum að tala úrtakadreifingu. Þannig að við segjum úrtakadreifing, þetta sett fram svona, sampling distribution equals zeta distribution. Þetta er svona á 180, blasið 189. Alfamörkin eru sett ákveðin fyrir fram og þannig oft hefðir sem að ráða því hvað við notum eða þá orðalagi prófspurningu og ýmist fáum við sett fram að öryggi stig sé 95%, 99% eða eitthvað eða hvert alfamörkin er. Þannig að þetta vitum við að er 95% öryggi stig. Leðum að skamsta af það. Og þá er seta á ensku critical og það er sett í misti sett í svega eða niðurskrifa er jafnt á 1,96 og þessi gildi getum við fundið í töflu 7.1 til dæmis og víðar á íslensku tölum seta vendi og ég leiði mér að hafa það niðurskrifað en ekki í svega það er þá 1,96 þetta er bara íslensk orðið yfir seta kritikal. Að tilgreina höfnunarsvæðið þá er, finnst mér, mjög gott að teikna upp normalkúruna enn og aftur. Seta ég aftur 0, mínus 1,96, plus 1,96 og þá segir við þetta er höfnunarsvæðið ásamt þessu hérna. Það er stundum og alls ekkert sjaldan sem að höfnunarsvæðið er mögulega allt öðru megin og ekkert þetta megin. Dæmum það ættu að sjá á blasi 194 sem ég fjalla betur í næstu upptöku. Þetta er eftir hvort þú séu með stefnutilgátu eða stefnulausa tilgátu. Einhliðapróf eða tvíhliðapróf. Þá verður að tala hvort það sé einhliða, notum aðra hlið úrtakadreifingarnar eða tvær hliðar úrtakadreifingarnar. Þá er ekki, þetta hérna gildir ekki 1,96, heldur er það 1,65. En við þurfum að tilgreina höfnunarsvæðið með tilvísun í hvort við séum með einhliða tvíhliða próf og seta gildis sem ákvarðast af alfamörkum. Fjórða, þá reiknum við prófgildið og í upptökuna áður þá köllum við þetta seta reiknað. Á ensku er þetta seta obtained. Við sem sagt fáum setað með því að reiknaða og í þessu prófi one sample seta test
þá formúlan eins og við vorum með upptökun áður. Það seta reiknað jafnt og meðaltal úrtaksins mínus meðaltal úrtakadreifingar eða þýðis í raun og veru deilt með sigma deilt með kvaðratrótin af n. Og lokum þá í fimmta skrefi þá tökum við ákvörðun og túlkum niðurstöður prófsins og þá berum við saman seta reiknað og versus seta vendi og með því að skoða normalkúrfuna og finna hvort að seta reiknað sé á höfnunarsvæðinu og það náttúrulega ákvarast af því hvernig við afmörkum höfnunarsvæðið og hvaða seta vendigildi, oft er það 1,96 plus og mínus en það er ekki alltaf þannig það ákvarða höfnunarsvæðið og þar leiðandi getum við séð hvort að seta reikna séð á höfnunarsvæðinu og ég mæli með því að við teiknum þetta alltaf upp einhvern veginn svona gróflega það er fyrirfram áður reiknum prófið vegna þess að það stýrir okkur, það hjálpar okkur að túlka þetta það er svo auðvelt að það er auðvelt að gera mistök þetta minnka líkunar á að gera mistökin allverulega ef að seta reiknað er á höfnunarsvæðinu annarkvort hér eða hér þá höfnum við H0 tilgátinni um að meðaltalið sé jafnt og meðaltal meðferða þegar sé jafnt og 7,2 Og eftir þá stendur rannsóknar tilgátan, við erum ekki búin að sanna hana, en við erum búin að styðja hana með því að hafna annari tilgátu. Það getur verið að við höfum hafnað þessari tilgátu þó hún hafi verið rétt. Það er alveg smuga að einhver fái 5-6-ur þrisvarsinnum röð, en það eru litla líkur á því. En við gætum mögulega dæmt þetta sem svindl 5-6 er til þessari röð jafnvel þó að það hefði ekki neitt svindl vel hérna átt sér stað á sama hátt þá er mögulegt að við álíktum að meðaltal meðferða þegar sé ekki jafnt á 7,2 þó svo það gæti alveg verið það er bara tiltölulega litla líkur þannig að þegar við erum búin að reiknað þá finnum við það út að það sé handan setja vendi í þessu dæmi og við höfnum núltilgátinni munurinn á meðaltali úrtaks meðferða þega upp á 6,8 sé tölfræðilega frábrugðið meðaltali í þýðis allra í samfélaginu, community. Og það er ólíklegt að þessi munur sé fram komin engangu vegna tilvíðunar. Þannig er ég að þýða setningu neðalega á blaðsju 190 rétt fyrir ofan greinaskilin. Það er tekið skýrt fram í síðustu málsgrein á blaðsju 190 að í stigi 5 þá þarf að gera tvennt. Þú þarf að hafna eða ekki hafna núltilgátinni og þú þarf að túlka niðurstöðunar. Það er ekki nóg að gera bara annarkvort. Í næstu upptöku þá ætla ég að fjalla um einhliða og tvíhliða próf.